Assalamu aleyküm hürmetli görürmenler. Taşkent'te bugün birinci kar jağıp atır. Allah'ın günü. Bırak bir jağından erip ketip jatır. Mınday su bolup erip jatır. Ne mine jerde ермеген оны осылай әстен жоғып жатыр. Бірақ мына жерде қар. Мынау асфальтқа жауған қарлар еріп кетіп жатыр. Мінекей бірінші қар. Осындай әстен жоғып жатыр. Мінекей жеміс ағаштарындағы қарлар. Жеміс ағаштарын көрсеңіздер, міне төбеде қарлар. Ондай көп емес, бірақ әстен жауып жатыр. Алланың күні. Бірінші қар болғаннан кейін түсіріп жатырмын. Кеше күн жылы болып тұрған еді. Енді біреулер айтатын шығар. Қар деген бізде деп. Енді Өзбекстанда осындай азғантай қар жауса да балалар қуанады, ойнайды. Міне жерде асфальттың орта жақтарында жоқ. Түскенде еріп кетіп жатыр. Мынандай жерлерде бар. Өткен жылы көрсеткенімде солда қарма деп біреулер әзілдесіп жазған еді. Қар деген бізде 70-80 сантиметр деп. Міне кейбір ағаштарда әлі жапырақтар толық түскені жоқ. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін демалыс бізге. Ертеңнен бастап және видео түсіре бастаймыз.